Reka mubanze mundotorere indoto. Yo, ejo kuva nayigeye, ejo mu gatondo navuze nti umuntu azoza muri studio restaurant akomera Kristo ni muzima azondotorera indoto. Mugabe ejo hacaza abatazi kuvuga Ikirundi, kandi abana uvuga haje ibyamwa, haje abuzukuru mama wabo, kuko ni wari enkiri muri komera Kristo ni muzima, bo babyumviriza, mama ariko arabyumviriza. Narose ndi umusuma. Ubu ni jewe Anita mu bucagucagu. Kandi rero ni ikintu kiri en activité. Kubera iki? Nabirose inyuma y'izamu rya saa 9. Ubundi jewe naryamye, ico gihe naryamye mpejeje no kurungika abana kw'ishuri. Ubyumve ko nabirose mu bucagucagu bwo kuwa gatanu, no musi wa gatandatu ndota. Byumvikane rero ko ari muri activité, ni mu mwanya ahubwo wo guhindurirwa izina, kuko ni hagati ya 6 na saa 3. Nari naryamye mpejeje kurungika abana kw'ishuri, hari nka saa 1, kandi nagiye kwikoma nka saa 2 na nusu. Naryamye ikiringo hafi y'amasaha 2 mugadakwiye. Nca ndota nari mw'ibarabara d'abord, mbona Hilux iriko iragenda ipakiye impuzu z'amaritruso. Izo mpuzu z'amaritruso ari ipantaro n'umupira, zirya pantaro usanga zifise élastique ngaha aye, nizirya zimeze nk'itrening mugabo z'umubiri ugumye. Hanyuma je nca ndacomora zimwe nshimye mwibara, ndazicomoye cyane, kandi nawe nyene ntera ndazambariraho ipantaro n'umupira. Nari sanzwe nambaye izindi nazambariyeko. Ni ukuvuga rero kuko nari nambaye ikora ya rouge n'agapira, sinazitaye izo nari nambaye. Mugabo rero izo nibye abantu babonye ndazambaye, wa muntu ngo ari umutama ngo wo mu Ruyigi yari ari kuri volant, umuntu w'umupapa ameze nk'ukoze, aca aragenda, imodoka yiwe ariko iraduga, aca aragera hazi depoze, aca aramubwira ati: "Hariho umugore ariko arambara impuzu zawe yacomoye muri uwo muduga." Aca arahagarika imodoka, araca aragaruka. Je nca ndamwinyegeza. Ndamwinyegeje, ndabwira nti: "Ntimuvuge ko ndi ngaha." Bavuze ngo: "Ntimuvuge ko ndi ngaha." Atera gwaserere, ateye gwaserere, ababwira ati: "Nimumunyereke izi mpuzu ntazirose." Aca ashaka kubafata, kandi mubo yagombye gufata harimo uwo ari kuri kamera, uwo mwigeme ari kuri kamera. Ah, mubo yagombye gufata bo babagira isoni z'uko nababwiye ngo muhishe ko ntari ngaha, mugabo bagira n'umubabaro w'uko abakandamije rwose. Aca araza aranyungura ngo: "Burya aradukandamije." Nca namubwira nti: "No itora." Nca ntangura kwambura umupira, ndamuhereza ngo: "Jana." Nawe kwambura umupira, ndamuhereza ngo: "Jana." Arabandanya n'ubundi arabakandamiza, aravuga ati: "Ntibikunda." Nca mera nk'uwunyirutse ko, nca ndicara hasi, nca ngura ya pantaro, nca ndamuhereza nayo, nca ndikangura. Urumva ko n'igi training mu nyuma narazisubije, mugabo ndazisubiza hamaze kuba ikindi kintu. Ati tukurotorere rero. Ndotorera naryo si hano barotorera, kandi barotorera nisunze Bibiliya kugira ngo ngirente, kugira ngo mukuze iyo ngabire. Uko mubyumva niko mundotorera. Reka ngerageze.